Nelotu doi nipotu iyiok pookin, ore piipotu iyiok nitest iyiok aisho iyiok inaishi naa kira nkuti ayiok, inakata egira aitest nkuti ayiok kutitik karibu ilarin isiet ilarin oudo. Ai ore naa inakata amu kira naa nkayiok oloibonok naa kiwok ake enaisho neeku kidol ntokitin pookin. What? Neeku idolita enkae kop, idolita enkae kop, nidol intokitin naijo keponu intokitin anaa ijo impishai. Ehe. Neeku ina aji itesti entae tenaa kedol olodolisho. Nedol naa tine niteru ayiolou, mikiyiolo iyiook kanyoo eesitae, kejo ake iyiook enaisho iyiook oltasat kake keeta ninye openy entoki naing'orita nidipa atayiolo ajo keng'ae. Ore enakata piidip aitesta iyiook kajo nedol naa apa ajo kadolisho, iteru naa apa ayiolou ajo ele tooko nyoo ooku oloiboni, ninye laasuj. Niteru aipotu olosho apa linye kitii loo Kilani, nipotu apa ilnyangusi amu inakata kishu ilnyangusi naa ilo piron apa ilo. Neponu nipotu nejoki nikiponu orusa first term, ore pee kiponu nipotu ilnyangusi ilaiguanak loolnyangusi pookin olaiguanak lorkiseyia amu ninche naa apa duo aipirakinore. Nelotu apa ajoki oltasat oji ole Karibwali ore taa enaikoni kayieu taa taata naiteru apurisho ematashala naa kayieu nayaki intae oloiboni lai naa nanu taa duo openy oyau. Nanu oyau, nanu openy oyau. Nejokini sawa, nejokini ootu, nejokini enchom enchom eng'oru orkiteng' sirua orok ormasi odo ormasi nerok ilonyek lorkijong'oe. Amaa ilo loji ole Karbuali oloiboni? Aa olaiguanani kitok loolnyangusi. Oh ehe. Yiolo ajo kepuoi anaa irporori. Ore ele aiguanani kitok loolnyangusi naa ninye naa tenakata eponunui aitujung paa ore telde piron lenye lorkiseyia neponu ninche paaponu nanu apur mataa oloiboni lenye. Amu ore naa apa papai lai nanu naa ninye apa oloiboni loolnyangusi. Ninye apa duo ilo kerreti apa eimita. Enkewarie nabo naa ninye enkewarie naisul oleng nikirany osinkolio oji kipuo iyiook Sayoni, kipuo iyiook Sayoni. Nedoyio Enkai kewarie ele tasat. Enkakuyiaa. Ee ketii Dorripi nedoyio Enkai kewarie. Nejo nejo nadol ewang'an inkera ainei pookin ilepa aapuo ilepa naa kewang' ninche najo katii nanu ewueji nemisulu naa kagira asulari. Tine taa ashomo abukoki eilata nalo ajoki iyie taa oloiboni latung'uikia esiai aatung'uayie ashomo nanu akatung'uikia esiai neeku shomo ntobiru esiai Enkai nemincho ake erruoyo nemincho ake edoyio naa ntashe tele marei nintashe toonkidong'i amu ilotu kenya ake aaku oloiboni ilotu kenya ake aaku orbishop tine taa apa aibonoko ilotu kenya ake aaku orbishop loltung'anak lekulo tung'anak. Ore ilapa tung'anak oojo papai lino piaku oloiboni lenye inakata apa agira aibonoki. Ore ilapa tung'anak oogira papai lino ayieu niaku oloiboni lenkidong iyie olotu aaku oloiboni lenkai lenye. Mary Supet Show, inspiring lives. Wow, olaing'urani le Mary Supet Show, karibu oleng enkae olong sidai naishoo iyiook Enkai te pooki wueji nigira atumie iyiook itii kaunti e Narok, kaunti e Kajiado, kaunti e Samburu, kaunti pookin e Kenya nigira aing'orie iyiook taata tena olong agira aitoomon ena rishata sidai oleng. Ore oshiake tena kipindi, ore akeyie piibol ina YouTube ino, ina Facebook nidol iyiook naa you are about to be encouraged. Yani ketaa etabawua erishata pee kintokini aitukuj. Naa ina oshi iyiook kias pee kintukuj iyie pee kiliki iyie ajo meeta enimidimayu. Ebaiki nigira aimaa tenakata osina nimidolita emilango, midolita enaa ketii enkoitoi kake ayieu naliki ajoki ketii enkoitoi. Ayau oshiake nkaatini napaasha oltung'anak safari ore ntokitin pookin naa esafari. Etejo TD Jakes nchere ore osalaba, osalaba lino arashu isalabani oopaasha linap naa ninche taisere likincho shakenisho. Ebaiki naa engolikinoto, ebaiki naa osina, ebaiki naa emoyian kake ore taisere naa taisere ilepakinyieki Enkai nkaik, eoshokinyieki Enkai nkaik aajoki ashe amu iyie otaasa. Ebaiki nigira ai struggle miata esiai, ayieu najoki ting'ira tine wueji igira aisilig Enkai amu meeta entoki nimidimayu. Wow, I'm so happy today, kashipa oleng amu ore taata guest lang lena olong naa mpapa lai. Ining oshiake ajo bishop eh? Naa kiata taata my dad tenewueji te Mary Supet Show because keeta sininye enkaatini sidai oleng eeta esafari sininye naimayie najo kanyoo pemayau sininye my dad piidol nining shakenisho enye naa oltung'ani otamayiana mpapa otamayiana yiok tiatua olosho le maa tiatua biashara oloodo kilani tiatua enkop ormaasai tororei le Nkai itubulua ninye iyiook intoyie enyenak ore pee kitii ene naa tenkaraki enkiteng'ena enye ata tenakata enkanashe ai nagira ai graduate very soon naa. Nagira ai graduate very soon, aata enkae natii university, etii nkulie natii high school, etii nkulie natii boarding school. Yani kikinyor, we really love our dad. Naa ina paayawua ene piitum sii atoning'o shakenisho enye. Neeku ayieu naitoomon peekitum airoroki. Welcome, Dad. Ashe oleng, Kiniai. Supa oleng. Ipo oleng. Atishipa oleng, ashe oleng tenkaraki Mary Spirit Show taata ena olong, ayewuo ena olong paalotu aisho Enkai enashe Amen. Tewueji neba anaa ayawua. Natishipa oleng tenkaraki ena siai naasita. Naa ore ake entoki nagira ajoki olosho, isuma inkera. Ore pee kisum inkera naa keya iyiok pooki wueji nimikiyiolo ajo kaji ine, kake ore enkisuma naa ewang'an. Naa tenikiruk Olaitoriani, ore ilo rorei le Nkai amu ninye ewang'an, naa kejo ororei le Nkai te Yohana 1:1, ore apa tenkiterunoto netii ororei, netii ilo rorei tenebo Enkai, naa Enkai ilo rorei. Amen. Naa ejo torkeek liong'uan naa ewang'an tooltung'anak. Neeku ore ele rorei naa ewang'an. Natishipe oleng paatii ene amu ore ewang'an nayawua ele rorei naa enkisuma tiatua inkera ainei. Ashe oleng. Ashe oleng. Yes, we are a true testimony that my dad loves education so much. Na ekipuo ake aiteru, Dad, tiatua ormarei apa likitoiwuoki, amu ayiolo ajo ormarei loloibono, meyiolo apa Enkai. Liki ake yiok ina safari mpaka vile niewuo ajing atua enjeunoto, vile niamua aisum inkera inonok, amu etii nche iltung'anak ashu irpayiani lormaasai lemisum inkera, intoyie kwanza nishooyo, kake iamua iyie apa ajo ore kuna toyie ainei lazima peepuo sukuul, kuna kera ainei pookin. Karibu oleng. Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Atishipe tenkaraki ina natii taa tine paimaki ajo ara apa nanu olormarei loloibonok. Naa ore nanu kaaji Simon, naa kara olenkang e Kereku. Ore tormarei lang naa kira apa kumok oleng. Eeta apa papa oltaretoi apa oltasat lang. Neeta apa ntasati naara 5. Ore kuna tasati naara 5 nebulu nepuo ena amu kamoruak neishunye nepuo kulie, kake oloiboni apa. Oloiboni apa ogel iltung'anak. Kegel apa iloshon kumok. Oloiboni. Oloiboni kewon. Amu ore apa ninye naa olentalipa elanana. Ore papai lenye naa olalana oyiu. Neeku ore doi ninye naa ore olnana teninye naa nkuyiaa lenye. Naa oloiboni apa sapuk oleng oureki. Kegel apa irkeek onyokie, kegel apa olosho oudo lormaasai. Kake eewuo apa atoni olosho obo looloodo Kilani laa ninye tine wueji etuuke ayau iyiook. Eidurra eewuo apa ele tasat tolorien, nelotu oloyiankalani, neton toloyiankalani, netii taa enaalo ooloodo Kilani, naa ormarei apa loloibonok aing'uaa. Naa ormarei apa ogol orkuak oleng amu inkidong'i naa. Ore kibulu iyiook naa inkidong'i, idol ake iltung'anak eponu nereu inkishu, niboni iltung'anak nimikiyiolo Yani apa. Kedol apa nkuyiaa ntokitin, yani anaona vitu neliki iltung'anak. Oloiboni naa apa lenkidong. Naa oloiboni oota elukunya neeta enkidong, neeku keyiolo, naa kelo aosh isoitok, nekiponu iltung'anak aayiaya. Ore ena toki naji oloiboni ogeli naa oltung'ani otonyoraitie iloshon ajo ore ina naasita naa kesipa tina rishata. Amu ore apa irmaasai inakata neenyita oleng iloibonok aitaa Enkai. Naa obo apa ninye papa laa keyanyiti oleng, nerewakini inkishu. Ore kigira aabulu iyiook, niteru naa apa aaku kelotu duo apa ayieu neyiolou naa ajo amaa dii enaang atoiwuo ilayiok, kayieu naa naing'uraa ilayiok enaa ketii ilayiok ootusuja enkidong ai, naa kira kumok oleng. Naa ore apa tina ang naa kira ilayiok kumok, neitu isuma lelo ayiok amu meyieu naa apa sukuul. Kenyorr ninye enkisuma oleng kake eton apa inakata eitu eisum inyoo, eitu apa eisum. Ore naa ninye nanu olikae oji Solomon, nee olikae oji Haron, olikae marehemu lang laa ninye duo apa oledukuya, nisumita ninche iyiook. Ore piisumi iyiook, ketii apa ntokitin kumok oleng neitu iyiook kias esiai oloibonok, amu ore apa epiki iltung'anak intasim inkejek, ore apa epiki iltung'anak ompolosi aapik isikira, neitu apa ninche epiki iyiook. Yani ore toonkidong'i nemepiki inkera nena tokitin? Aa, kepiki naa apa amu ninye apa ormonekie, keeta apa ntokitin naaripaki nchoni toonkishu nepik intasimi atua. Naa nchere pee iprotect pee megila, nerrip sii apa naa tena golon enye naata. Kake eitu ninche epiki. Eitu apa ninche epiki iyiook tenkaraki etipikaki iyiook sukuul. Ore pee epiki iyiook sukuul naa kejo apa nkayiok ormusheni. Neeku ore naa apa ninche iyiook kira iyiook lenkae kitoria, kumbe Enkai apake naata sababu enaiko apake paalotu nanu aitajo. Neeku eitu apa nanu epiki tenkaji ang' naa nanu apa olayioni botor, naa nanu apa oltung'ani laa kishiakino ning'or oleng ninye duo anaa olayioni lina aji amu nanu naa orbotor, neeku nanu oing'oritai oleng. Kake etomituo naa apa iyiook sukuul, netipika sii iyiook sukuul, nenyor apa enkisuma. Yes. Wow. Itejo naaji nelotu aaku kegira ailang'lang ilayiok loong'uiki nena tokitin. Toliki siiyie iyiok ajo nani alikuwa achiwe, kigira aapuo dukuya. Ore apa tedukuya, eeta apa olorkiseyiaa oji David. Naa keyiolo ake sinye enkop pookin elo amu olalikioroni sapuk. Ninye apa egira aitaa. Ninye. Eetae apa tedukuya olnyangusi, oltasat apa botor lolnyangusi. Naa oloiboni apa kake ijo meyieu apa negelu ilo. Etaa ninye oloiboni etii menye naa kewok enaisho naa keeta ninche aor enkidong. Ee. Kajo nedol apake duo ajo meidim ele tung'ani atanapa loshon. Eitu ninye isho neeku kelo ake ninye alo aasa kake eitu isho. Ehe. Ore peelotu ashalu nikiata apa oltung'ani oji David. Netasioki apake ele lorkiseyi alo kanisa. Ore peelo kanisa neeku ole kanisa. Ehe. Niba naa ele tasat ena anisa neeku keeraa. Ehe. Neeraa dii meshomo ong'ota neeku tiong'ota elo nelo aliki ororei le Nkai. Naa tenelotu ang naa oloiboni apa le Nkai kedol intokitin. Naa kelotu ake neeraa. Ore naa tenkaraki engolon Enkai niteru Enkai aiput oleng ninye. Ehe. Neeku naa ninye apa eyieu niteru oloiboni ore peedol ajo meyieu niteru naa apa ashukunye metaa kiteru agelu nipotu iyiook pookin nabo olong aitujung'isho piitujung iyiook naa nanu naa apa eyieu ina peyie netaa oloiboni. Etodua naa ajo ore sininye elde etanya naa elde nedol ajo nanu likae apa oishiakino naa ee etimira naa elde etalaikine naa elde amu kejo ake aipotu neeny amu ole kanisa naa naa keomon ele tung'ani nemir ena golon Enkai naata ele tung'ani le Nkai engolon enye niteru aing'ua ilo neeku keeraa meshomo ong'ata paa kaadoiki naa nanu. Amu eitu naa sii ijeu inakata. Eitu nanu ajeu eton atii sukuul amu ore inakata piiteru aitujung'isho naa katii aiterua secondary form one. Inakata inakata piiteru ninye aitujung'isho paa nanu apa duo ninye olotu aitujung inyoo enkidong. Ore pee ebaikini ine nelotu doi nipotu iyiok pookin ore piipotu iyiok nites iyiok aisho iyiok inaishi nekira nkuti ayiok inakata egira aites nkuti ayiok kutitik karibu ilarin isiet ilarin oudo. Ore naa inakata amu kira naa nkayiok oloibonok naa ekiwok ake enaisho neeku kidol intokitin pookin. What? Neeku idolita enkae kop, idolita enkae kop, nidol intokitin naijo keponu intokitin anaa ijo impishai. Ehe. Neeku ina anyi itestia intae tenaa kedol olodolisho. Nedol naa tine niteru ayiolou, mikiyiolo iyiook kanyoo eesitae, kejo ake iyiook enaisho iyiook oltasat kake keeta ninye openy entoki naing'orita nidipa atayiolo ajo keng'ae. Ore tenakata piidip aitesta iyiook kajo nedol naa apa ajo kadolisho. Basi nikipuo iyiook nkajijik ang kake idipa atayiolo. Ore tenkata naado kitubulutua ake etaa inakata aiterua ajing form one nanu inakata ore inakata nemikimurata nelotu nelotu amurat iyiook niteru naa inakata aaku ore peemurat iyiook iterua naa mpaka ayiolou ajo ele taa nyoo ooku oloiboni ninye alo asuj niteru aipotu olosho apa linye kitii loo Kilani nipotu apa ilnyangusi amu inakata kishu ilnyangusi naa ilo piron apa ilo neponu nipotu nejoki nikiponu orusa first term ore pee kiponu nipotu ilnyangusi ilaiguanak lolnyangusi pookin olaiguanak lorkiseyia amu ninche naa apa duo aipirakinore nelotu apa ajoki oltasat oji Ole Karibwali ore taa enaikoni kayieu taa taata naiteru apurisho matashala naa kayieu nayaki intae oloiboni lai laa nanu taa duo openy oyau nanu oyau nanu openy oyau nejokini sawa nejokini ootu nejokini enchom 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 eng'oru orkiteng sirua orok ormasi odo ormasi nerok ilonye Amaa ilo loji Ole Karbuali oloiboni? Olaiguanani kitok loolnyangusi. Oh ehe. Yiolo ajo kepuoi anaa irporori. Ee. Ore ele aiguanani kitok loolnyangusi naa ninye naa tenakata eponunui aitujung paa ore telde piron lenye lorkiseyia neponu ninche paa aponu nanu apur mataa oloiboni lenye. Ehe. Amu ore naa apa papai lai nanu naa ninye apa oloiboni loolnyangusi. Ehe. Ninye apa duo Ninye ilo kerreti apa eimita. Neponunui doi neiger intokitin pookin neji engero naajokini ore ewueji naiger intokitin aiteru inkiri pookin napolosakini enikoni tenepolosi orkiteng eneyieng'i inkiri naayai intasim naitumiai peeputi oloiboni naidip aigero ore ake paidip aigero pooki toki nejoki entushukoto taa ore tolapa oje niponunu. Ore ake peeshuko ninche nelotu olalashe lai David Meshomo apa ninye naajoki kanyoo duo taata etejoki tenaang najoki eetuoki duo taata neji paitae oloiboni neidipaki aigero ntokitin nejo ore enaa enaisho Enkai nairuko nanu naa iyie osinka le Nkai laasuju tenkisiayiare miaku iyie oloiboni lenkop kake keeku oloiboni le Nkai. Na wewe itajeuo inakata? Aiterua taa inakata ajeu ore inakata etajo kayiolo Enkai. Kake mi Eton nanu eitu ajo duo oleng kake kayiolo ijo kayiolo naa ijo kanyorr ena toki aibung'a apake ena toki neeku kanyorr paajoki neeku nanu ninye nanu oliki ntokitin ore ake ninye peerari ninye peelotu nejo kanyoo duo etejoki ore ake peelotu naipotu najoki najoki ore taa taata ena olong etejo kaabukoki eilata naa ore ena ilata naabukoki mikingil aikata oloiroin aatum ata ninye nimikintujung'i ina kidong nikipuo aomon kewarie tentim naabukoki eilata najoki shomo amu miaku Agil lelo tokitin. Agil lelo tokitin nejia apa ikununye ena putoto ai king'as aabaiki ine. Yes, kigira nai kigira apuo dukuya ore ninye ena story ketii ninye nanu nemayiolo mi sikuwa najua vitu kaa hizo paa kama ina saa kigira nkakuyia aitaa oloiboni igira apa iyie anyorraa ama miyiolo naa? Ore naa eji kanyor duo apa tedukuya amu kayiolo naa amu kadol oloiboni tenang naa kanyor duo nanu naa kaning'ito sii ajo kadol intokitin. Ore kake ore peelotu ele tung'ani lenkai palotu abukoki ena ilata naibayie ena toki. Neeku makurai kayieu napaashare kake kanyor naa papai oleng maoliki apa nanu. Netii apa entasat naji Norkobo nanya entasat botor naa ore ake enkata pookin naata entoki naasa nalotu ajoki najoki nimigolong'aki ake papai lino, nchoo entoki pookin najo papai lino taasaki. Neeku kayieu duo apa kaure ele tasat kake atonyora nyoo netaa naa kaagira ele tung'ani aomonoki amu atiaka olaitoriani likilotu aya iyie mee enkop ilo iyie. Ore ake ore ina olong neshukunye kitu naa ajoki etuoki duo neji kitauni oloiboni nelo. Netiakaki kulo tung'anak enchom entobik olapa. Nelo ake neshukunye asioki naajoki ore taata enaikoni kayieu taata kayieu taata kayieu taata nikipuo aomon amu ore enaibon enkop tenaang neme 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 nemeishiaa enaibon Enkai ayieu nikaja Nebulaa. Naa naa kayieu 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 paa tenaa ke ke keNkai nasipa ena naa keendelea nemeeku enaibon enkop. Kake kake tenaa enenkai naa keeku kake tenaa enoltung'ani nemeeku ena naaku. Ore tenkaraki ina natejo ororei le Nkai ore ilapa tasati oirriwayioki neng'as aany eponu tolapa apa. Neng'as aaku oltasat kitok apa duo oirure neng'as ninye amuoyu. Nemuoyu ake ninye nemuoyu oltasat olaiguanani apa sapuk nelotu neye oji Olakarbali. Eitu eponu. Eitu eponu naa. Neye. Ore olikae apa osujita laa ninye oshiakino nerikuni nesulari negila emurt apa le Makat. Asi niteru aaku iterutua iltung'anak aaku ore olapa apa otiakaki pee eponu ena ang aponu duo aaput kang'ae naa neton elotu netu olapa Nyangusi. Niteru iltung'anak asi niteru taa ai delay nei delay kumbe egira naa abaya enapa aibon Enkai. Nemetii apake etejo ninye osinka le Nkai meeku ena toki tiai meeku ena toki tene. Nikununye taa apa nejia ometabauni ometabauni ine. Ore naa pee eponu kulo tung'anak pee peedol ele tasat ajo etua ele karbali nigil asulari olikae negila emurt nejo ai usho kesipa doi apa ena aibon ena aibon eyiamat amu keji naa apa David Yiamat etaa doi apa kesipa enapa aibon naajoki ele kanisai ai neeku ore dii duo pee etu elotu abau ele karbali naa ena siai amu etiaka taa tedukuya adolita orkurragus oiborr odo enkutuk. Ng'ae najo nejia? Oltasat lang ojoki David atodolua atodua orkurrakus oibor odo kutuk naa ore enaibon sapuk alang enaai. Neeku tenaa keyie taa ilo ore ina aibon amu kaisapuk alang enaai naa tenaa kelo alo kaalo alo atodua ajo kaalo aishinda naa kaalotu aisho ena kitoria. Ore ake pee kibaiki ine wueji niteru oltasat ajo ore naa amu eitu eponu kulo tung'anak kaiteru naa niteru ketuoki naa aputisho niteru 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 asi eitu ninye itoki oltasat aendelea neeku ore ebaiki inewueji mpaka ine nitashe naa amu etoning'o naa iltung'anak ajo nanu eponunui aaput neitu naa eponu kulo tung'anak aaput neyiolo ninye ajo kara nanu oloiboni negira ninye ororei lenkai aendelea tenkang. Abulu. Etaa ake peelotu marehemu nikiwosh fellowship kewarie nikitijing'a pookin kigira aajo iltung'anak neng'as ade alotu neeraa nejoki kuna ayiok ake sukuul aishoo pokirare nani ake nanu iyiok ake pokirare o Solomon iyiok ake ishooyioki Peepuo kanisa. peeponu fellowship e kewarie nejo nemeponu nkituak ainei neponu ntoyie ainei enchom Kuna kera ake sukuul kuna naapuo. ake naapuo amu inche irmushen enchom niking'as naa kelotu ake ninye nikiwosh revival nikiwosh nedou Enkai nemayian iyiook ore enkewarie nabo naa ninye enkewarie naisul oleng nikirany osinkolio oji kipuo iyiook Sayoni kipuo iyiook Sayoni nedoyio Enkai kewarie Ng'ae? ele tasat Enkakuyiaa. ee ketii Dorripi nedoyio Enkai kewarie nejo nejo nadol ewang'an inkera ainei pookin ilepa aapuo ilepa naa kewang ninche najo katii nanu ewueji nemismina kagira asulari nekenyu ake tedekenya tedekenya saa tomon aare nipotu nkituak enyenak nejoki ootu enewueji kanyoo ng'ole nataase tenaang amu atoning'o olang'oli sinkolio liranyitata natoning'o ajo ilepa ntae naing'uar nanu temisimisi kai ng'ole ishomoito amu kayieu sinanu nalo eng'orutu iyie matempoto ntushukutu kelikio naake ele sinka le Nkai ore tedekenya nelo ninye amu keeta oltasat nelo ninye nelo nejo naa ajo ore eshomo duo ninye ore peeshukunye kelotu ajoki atodua apa enapa golon niata ajo kaisapuk naa ore aiteru taata aiterua aisho wa kuna ayiok wa nkituak ainei amu nabo atisipua etaa kitore ena golon niata engolon ai. Wow. Nejia taa piikununye piiteru ororei le Nkai niteru taa inakata intasati aajeu naa kemerai apa tenkang ang, ore apa tenkang ang naa kemerai oleng nemuki inaishi ore intasati nooyieyioo kemera nkileta paa kiteru taa iltung'anak aajeu. Nejoki enchom ina wang'an. Nejoki etaa taata ore amu atodua duo entoki enking'asia atalakua taa taata intae enchom pooki tung'ani shomo ena anisa eyiamat. What? Wow, naa ina niendelea ake naa ororei le Nkai. Ore taa inakata niteru ororei le Nkai neeku keyauni ake fellowship anaake nikiata ake fellowship anaake keponu ake isinka le Nkai nikitii iyiook nedoki iyiook basi nedoki iyiook enkiyang'et sinyati nikira taa adake iloibonok le Nkai. Basi nibelekenya naa ore ake pee ore ake peelotu. Neshalu peejo kaitujung'isho. Ore peejo kaitujung'isho, ore peelotu aitujung iyiook, etujung'o taa intokitin enyenak, netejo apa ele sinka lenkai oji David, ore taa piiyiolou ajo kisho naai, emekidipa taa enapa kata eitu kiputi, ore ena kidong amu tenelotu aitujung'isho ele saa ena kidong naa iyie ake olotu aitujung naa keeku naa eng'oki amu amaa naa enikintujung'i nilotu iyie anya mekeeku torrono? Mikintujung'i. Ore enaa enaisho Enkai naruko meeta nchere pee kintujung'i ena kidong naa kaomon taata Enkai metaa medamu. Ore peelotu ele tasat aipotu iyiook aitujung'isho nipotu iyiook ilayiok lenyenak pookin nitujung iyiook intokitin naatejo entapal onaatejo entaas nitujung intokitin pookin neidip nerikino enkidong. Nerikino. Nerikino ajo kitujung'ishe duo enkidong. Neeku ore ake piidip nejo lasho lainei emidipa taata ntokitin pookin neeku aidipa pooki toki enchoo eseriani amu ayiolo ajo mishalishali neng'ura lelo kulikae botorok irkutitik ore ele kanisa ing'ura enkang amu atodua ajo kisapuk ena kitoria naa ntobirai enkang wua inakop niyieu nilo aya nerikino enkidong. Kumbe naa ore oshi oltung'ani tenitujung'ishe peidip naa kemadayu. Oh, okay. Ore ake piidip atejo nejia neeku asi neeku nerikino enkidong pii pii. Nemeetae naa oltung'ani tena ang oyieu nitadamu enkidong amu meeta naa oltung'ani lemeyieu enkidong amu iloibonok duo irkumok. Oh, ketii looyieu. Etii naa apa looyieu, keyieu apa Olnyangusi, netii apa kulie ake sininche ooyieu kake mee ninche naatoi ishoritae. Neeku ore naa ebaiki ine nejia apa ikununye tele marei loo loibonok. Ore naa piiteru ninye alotu asara alotu aye. Neitu naa aiteru taa inakata airuk pii ata olairukoni. Etaa naa mayiolo enaa atung'uayie sukuul naa ina siai ninye apa natung'uarie sukuul amu eewuo ashalu nemuoyu oleng neeku kirorita ake ajo koree ng'ania, kirorita ake ajo koree ng'ania nalotu alak neeku ore ninye school fees amu ninye naaduo apa laitasheki neeku meekure ejo entimirr inkishu pee aikuna aja nalotu sinanu ijo etaa kayieu nairuk naa etaa naa ijo kataalana amu naa olapa etii nemekure naa eeta oltung'ani lagira aing'orr najo kapuku nanu palotu aing'orr Eramatare enye. eramatare asi nejia taa oshi ikununye mpaka ine ore peelotu ae ore peelotu osinka le Nkai nelotu ninye nelo oltasat nikituroo netaa naa ororei le Nkai enkang kerikuni ake irpastani iltung'anak pookin lina ang niteru naa revival nelotu sininye marehemu amuoyu kake idipa naa enkang ataa ekipuoito pookin kanisa nelotu amuoyu ore peelotu amuoyu nipang'aki apa olaitoriani neng'as aiteru seminar apa natii Oloyiankalani edukuya ore taa ina kata meeta ninye oltung'ani mikiata iyiook intae ore ninye inakata mama lino amu 92 kiyamate omama lino meeta oltung'ani iyiook ake openy nanu ake openy orkulie kijanani Ore nitii revival nikitii revival neponu ninche baadaye ore noo 23 ketii ninche iterua ake inakata areku ninche etaa duo kira sii irkuti kijanani laijo duo ketiu enaa ketaa ketubulutua sininche asi nang'as aitabaiki ine. Wow. This is so powerful. Ehe, nelotu ninye marehemu Uncle David eh? Nelotu alo alotu alo. Nelotu ninye alo. Ore peelotu alo naa eewuo aing'uiki kanisa. Amu ore peelotu alo niteru ake inakata aaku kegira ake aibung eibonuo naa apa. Eibonuo ninye. Ore doi apa ele sirma naa ninye oibonuo. Ee, ele lotii enewueji. Ore inakata nemuoyu, ore peemuoyu neipang'aki Enkai kewarie eirura. Ore peipang'aki nedol nedol irmalaika aja? Waare. Nejoki Olaitoriani kainyoo kulo malaika? Nejoki ore amu etii olotii tatene netii olotii kedianye. Nejoki ore ele otii tatene oibung'ita oltulet nejo ore ilo tulet naa abukoki aput iyie. Ng'ae? Ninye. Abukoki iyie eilata aput anaa oloiboni lai tenkop. Piilo iyie aput likae oiboni lai tenkop. Naa keeku ore pooki tung'ani olotu ena kop naa keeku kemayiana. Nelotu aya ena ilata naa ore pooki tung'ani oya ena ilata naa oltung'ani nelo aitubulaa tenkop nalo nelo aun nelotu Nejoki oo ilo otii kedianye, nejoki enkop abukoki enterit naitising ena terit abukoki naa ore ena kop kelotu aaku karis alang nkuapi pookin. Nejo naa kelotu entoki neitu aikata etumi tenakop ajing. Neeku ore pooki tung'ani olotu enakop neeku karis. Ore oloipang tenakop alo nelo karisio. Nelotu karisio ontarasi enakop entoki nainosi nemetii enkop. Asi ore pee nekenyu ake nikipuo kanisa nelo alimu. Ore te fellowship kewarie neliki iyiook ajo ng'ole Enkai ena. Neeku ina ena etejo Enkai neeku embung'a kake ketii iltung'anak lemeitabaya ena kake embung'a ele amu etejo apa Olaitoriani kelotu kenya aparan intae tina rishata. Naa ore ake peelotu tina rishata entadamu irkulikae. Amu etejo Olaitoriani megila ena anisa. Baas tine taa ashomo abukoki eilata nalo ajoki iyie taa oloiboni latung'ikia esiai aatung'ayie ashomo nanu akatung'ikia esiai. Neeku shomo ntobiru esiai Enkai nemincho ake erruoyo nemincho ake edoyio. Naa ntashe tele marei nintashe toonkidong'i amu ilotu kenya ake aaku oloiboni ilotu kenya ake aaku orbishop. Tine doi apa aibonoko. Ilotu kenya ake aaku orbishop loltung'anak le kulo tung'anak. Ore ilapa tung'anak oojo papai lino piaku oloiboni lenye inakata apa agira aibonoki. Ore ilapa tung'anak oogira papai lino ayieu niaku oloiboni lenkidong' iyie olotu aaku oloiboni lenkai lenye. Netabayie naa ina amu eewuo naa mpaka enakop. Yes, naa ore etiu oshi by the way laing'orita enkop ina nataa apa ijo Karen e Nairobi, nkajijik oosoitok nemayiana iltung'anak naa karsisi yani nisumate inkera etii university. Ore ninye eton eitu eton eitu elo nipotu enapa seminar natii Oloyiankalani tine doi apa etuputuo iterua iterua Imu. Imu. Tine doi oshi iterua Imu. Imu eno Bishop Mangura. Tine oshi etuputuo Ole Mangura. Katii naa nanu amu ketejo enikunaki pee etuputuo ketejo airriwayie Enkai nkanisani iip. Kang'ae kang'ae laarik kang'ae laarik maape aabaya. Nejo Ole Kuriain nejo kalo nanu aja tengarri ai neeta apa Ole Kuriain inakata enkiti garri Datsun. Nejo kaya. Nitashe Peter teidie nelakua paa kejo ninye tidie ore nena kulie naatung'uayie mpapa kalo nanu openy toonkejek ainei alo aitabaya ele kilikuai litejo. Nejoki wou ene. Nipotu ake niteleki enkaina amu ijo doi apa inakata meetae eilata. Eeta apa enkiti ilata natii entupa. Niteleki enkaina nejo ore enaa enitejo ina toltau shomo naa kepuku ministry naishu tiatua iyie. Neme etii etii iloshon ministrini tomon aare naapuku kake keponu naa aidapasha kake kebik enino. Naa ilotu aaku orbishop oitasheki enkop. Tine doi apa etubukoki nirrag nebukokini nitelekini oltung'ani enkaina nirrag esaa o nusu eitu edumunye Ole Mankura. Tine doi oshi iterua Imu. Tine. Neeku ele tung'ani lenkai tenakata Magilani oji Ole Mankura piidol midimu enkop ata naa kaliki ninye nanu enkop ake peelam amu midimunoyu amu ibonokoki naa apa. Naa ore naa ilo tung'ani Enkai apa natii teshumata ninye neton eng'or mee dii mee dii mee dii irmaasai ake eya keya enkop pookin. Neeku pee eenyu ina ilata ilo tung'ani le Nkai neyiolou ilo tung'ani le Nkai ajo etang'amayie apa eilata tolikae oiboni peelo sinye ayau irkulikae nyoo Oibono. Neeku ekirisio taa iyiook Ole Mankura ore egirai aibonoki katii nanu kigira iyiook aipidipid alo aranyirany amu kitodua naa ajo etadoyie oltung'ani nyoo Enkai nitanapaki sii neeku ore oltung'ani pookin lemeyiolo oshi ajo keng'ae Peter Ole Mankura tine oshi etang'amayie eilata naa kibonokino kino naa ilo tung'ani oitelekia enkaina. Etiu ake enaa ina olong paabukoki ajoki iyaku tele osho loo Olodokilani orbishop anaa apa nikijo apa tijing'a enkidong. Ee. Eish, that's so powerful. Yani kayieu ake naa kagira ainining ena story. Ketu kiponu iltung'anak aajo asuju kulo duo lenkop aajoki iyie apa etung'uikiaki enaibon. Ketii apa enkata nikitejoki? Ee pae ore naa keton naa elusoo keton naa apa ore piiteruni aaku kemurati memiri neponu ilaiguanak lorkiseyia oorikito ole Muko olaiguanani kitok omishira kuusu lorkiseyia neponu iltung'anak oora aja oora oudo neponu mpaka enkang ai neponunui neji ore taa kiyetuo asuju enapa enapa putore enkaji iyie apa ishoo iyiook oltasat nikiyetuo naa taata amu etaa ekinteru orpiron neeku ekiponu pee kinteru aponu aaya ntasimi napuoi aitobirunye orpiron kiyetuo aomon iyie piikaja ilaiguanak aja lolosho lolodokilani tine taa atiaka ore taa enaikoni ore nanu nara nanu ole kanisa nakara tinakata ake ole kanisa mayieu nanu nyoo amu eetuo taa ajo kiata nkishu nikireu apa Okay, nkishu egira areu. Ee eetae apa nkishu esile oltasat lang nkishu tikitam omiet apa natua oltasat eetae nejo eking'as areu nena kishu tikitam omiet pee kintoki abaraki areu kuna kishu artam oudo naitobirunyeki duo nyoo. Kanyoo doi nena kishu? Ore nena kishu naa ninche duo oshi itobirunyeki nena kishu artam onaudo ninche duo oshi itobirunyeki enkishui oltung'ani. Ketii ntokitin kumok ine. Ketii oldeket, ketii emayianata amu ore kuna naudo netiu anaa oloikop. Ore kuna artam netiu ake anaa eseriani tiatua nyoo naa kepuoi oshi ayau nena kishu tooltung'anak aisinak, tooltung'anak ootae ootaasa makosani, tooltung'anak ooritae, tooltung'anak oogolong'u. Neeku ore oshi nena kishu naayakini iyiook naa oldeket oshi. Amaa oltung'ani oironyi nishir Neeku oltung'ani kila orporoni nerewakini intae 49 cows. 49 cows. Nereuni so ore kuna 25 naa eterewuaki apa nkishu. Ah, etejo mayetu pee ereu nena 25 tine taa aewuo ajoki mayieu nanu enaibon. Amu anaata apa aterewakita nanu oloiboni lolmemiri. Najoki naa eitu nanu alo ine ore ewueji nayieu kayieu naaji naa tenaa ekining'ining'i nikimpotokiki entumo sapuk oleng amu kayieu naya ele osho latii dukuya. Ore naa miyiolo apa ninche enajito neeny. Ore ake peeny naajoki paa amaa naa amu itejo iyie mayieu kang'ae iutaki iyiook tenkang inyi likipuo aikaja Aisho. aisho. Najoki maata nanu oltung'ani lautaki amu kayieu naa ore ina ang kayieu naa ketiu anaa nanu pookin metii inatoki maata nanu olautaki intae enchom eng'uraki ate. Ore piinotito enchom kake matii ake nyoo Matii nanu. matii ake ninye nanu amu mayieu nanu nyoo ore nanu kasuj olaitoriani. Neeku atusujutua doi oshi olosho atusujutua ore paasuju olosho aponu ajoki nejia ore naa paajoki endaa naidipa naa inakata ataa olairukoni kara doi ninye inakata orpastai. Akintaaki ake. Eh kaiterua inakata kara orpastai kiti tenkae anisa. Naa nejia taa apa ikununye ore pee kibaiki ine wueji pee eshuko nepuo ninche aing'oru likae nisho olapa nisho olapa tasat latiaka nanu olapa tasat lang nepuo ninche apuo ayiaya. Kake itu naa itu Olapa naa Nyangusi. itu naa kintoki aikata asuj amu kinkeno naa apake iyiook intasimi ore ebaiki ine nikintis ore naa tenkaraki apa nikitejo mikiyieu intasimi ore nabo olong kiomonito te kanisa e Tikoshi nikinterua aajo egira kulo oibon ayaki iyiook enyamali naa ore olnyangusi lang naa oloiboni naa oloiboni likae oji Kerenge paa ekiomon Enkai torperere nabo olong nikijoki Enkai ekiyieu taata nitodoluni ajo ira iyie Enkai naa ore amu isipa iyie Enkai naa kegira iltung'anak aibooki ororei enkop ntodolu taata. Ore enkewarie nabo nepejori enkidong ilo nyangusi. Aibung'a ake dama enkaji enye nenya enkidong enye Kadamu inakata. nenya enoltasat amu keeta apa oloyiu lenye. Nenya enoltasat nenya enenye nenya ilchoreta pookin ning'ua orpayian etonita ake. Tine taa piterua sininye ayieu nelotu kanisa paa meponu naadii nkidong'i kanisa amu keeta orkuak ogol oleng. Yes. O niendelea naa ake tiatua ministry. Ore taa inakata naiteru taa inakata paa kitu naany naa kara apa ormalimui naiteru apa ore ena sukuul olosirua nanu apa oiterua. Nanu apa oiterua duo nalo nalo aiteru apik orkitamunyunoto nang'as aisum inkera uni neendelea iltung'anak aayiolou naendelea amu kanyorr apake nanu enkisuma kanyorr apake enkisuma naendelea naendelea ometaa sukuul. Neendelea metasapuka neeku sukuul ore tina kata naiteru ore atii ina sukuul mikiata naa esiai neeku ina kiti toki kinosita intoiwuo kianyu metalaaki iyiook pee aisho isho iyiook inkeek are nikipuo ainosie endaa pee king'orie pee kiramatie duo neton mikiata eton maila naaji ake kiata o Faith intae ake pokira are kiata eton mikiata nyoo eton mikiata nkulie kera neendelea taa ore nabo olong airura aidipa taa atolo osirua nesapuku neeku sukuul naipang nalo Naserian enkae sukuul eare nalo Naserian ore kewarie airura te Naserian naipang'aki Enkai najoki mme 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 dee ena siai eporoko najo mme ena siai paa amaa taa tenalo aing'ua naa nkeek ong'uan o mia tano aalakini te Naserian naatiaka Enkai najo malo aing'ua neeku kaning'ito ajo asi najo amaa naa tenalo aing'ua emikilepilep naa entomononi ai naa ene oshi kinosie endaa najoki olaitoriani tenaa iyie likirorie shomo imu. Nalotu ake entaam, entaam eare nalotu taa enkae taam kaning'ito ake agira oltoilo ajoki tung'uai amu ena siai epototo. Naa ore ina ajo amu kajo tenajo ade nejia nikiata entomononi amu amaa naa enewueji nikitumie ormushaara kai neitokini aatumie. Ore ake pee ore najoki olaitoriani nchoo ake paa iyie likirorie shomo imu. Ore nabo olong tedekenya kewarie nejo nalotu najoki kitalaaki ormushaara najoki eitu aalakini kake aalakini taisere. Nejo kadol nanu enaa nyaaki ing'oru enkae siai tung'uai ena siai. Kumbe egira duo Enkai ore ake inakata peejo nejia najoki kesipa taa. Najoki paa amaa amu kaing'oru naa mekure ninye alo ena sukuul tenakata kekenyu taa kayoki alo. Amu itayiewua apake iyie. Nejo kake shomo duo nilo alo airo aitobiraki amu etaa duake kikeni sukuul nilo aliki ajo ore enda term eng'oru likae malimui pee meeku naa inyiala siiyie iltung'anak metayiolo kake miluam amu keeku naa ekinyialakino. Nejia taa oshi ikununye nalotu aing'uaa ore ake immediately paing'uaa naiteru naa taata ministry. Ore ake inakata paiteru ministry atii taake naiteru taa inakata aita overseer. Naewuoki inakata inakata paidip atung'uai immediately naponunui aiordain mataa reverend. Wow nikiponunui aiordain itaa reverend. Ore inakata itii Naserian amu adamu ajo iwa iyiook boarding amu etii apa enkata nikipuo toonkejek mpaka Esilanke primary nekenyu ake nijo iya iyiook boarding naa sijui kama ulikuanga na mbuzi mingi madamu vizuri kake itejo apa kaya kuna kera ainei boarding school peepuo aisuma. Sisi tulikuwa tunapenda sana tenikipuo boarding though kishomoita aatum life tidie kake entoki apa sidai ena e boarding school niya nkera inonok nemayiolo apa tenaa iyata inkishu kumok na ulikuwa unalipwa 45 toliki siiyie naaji iyiook ajo nini hiyo ilikumotivate mpaka niya intoyie inonok boarding school. Ore apa paa atadamu ina kishomo ele silanke naa ore apa entoki naiba enapa kijape. Etii apa enkata nikitii iyiook kulo siruani le silanke neeku tiang iyiook iyiok kuna nchirishiri apa ore nabo olong nabo olong nikijo matorik intae ninchir oleng. Ninchirishiri amu miyieu naa nipuopuo esilanke amu kitii iyiook enaalo ninchirishiri oleng. Ore ake pinchirishiri naning oltau ajo mekure epuo inkera ainei esilanke. Nekenyu ake najoki entomononi ore taisere kaya inkera ainei boarding school ena term naa kamir inkishu pookin. Aata apa inakata inkishu aata apa inakata inkishu inkishu tomon oopishana. What? Aata inkishu tomon oopishana. Nijo kamir taata. Nekenyu ake namir ong'uan. Ehe. Nemenya naa apa inakata nkishu mpisai oleng amu ore enkiteng edukuya naa nkeek tikitam. What? Enkiteng duo naata mpisai oleng, ijo Eh. menya nkishu mpisai. Mm. Namir inkishu ong'wan, naiteru taa inakata amir, ore namir taake nadumu naa ntae naya boarding. Ore inakata paamir apik boarding naa nilepilep iltung'anak lenkang' ang', nejo amaa dii ele tung'ani keeta mode dii oltung'ani, alotu duo oltung'ani alo adumu inkishu alo apik entim amu alo aisum inkiyioitin naa keyami ake, amaa ninye kuna kiyioitin What? emepali ake peetumi ayama. Jesus. Ina ina apa toki naishoo maawa ntae Eh. ele ena ena niputoto toonkejek ninchirate nimiyieu nipuo aing'uaa iyiook naa lasima naake paalo aitoki maata apa inakata nkishu aata nkuti tare tikitam naata nkishu tomon oopishana inakata neeku mee duo apa nkishu aata Kake kaatijing'a ake oltau lenkisuma najo paayieu nadol ajo enaikash tenamirr kuna kishu ainei pookin Ilepie tele mic. Enaikash tenamirr kuna kishu ainei pookin enaikash tenamirr kuna kishu ainei pookin tenkaraki kuna toyie amu meeta kenya ake enaiko peetuponu kuna toyie aalak aalak kuna kishu ainei. Ore kenya ake peetum irkasin nalotu aliki ajoki etii apa nkishu ainei ong'uan natimira natimira tenkaraki intae pishomoito sukuul. Tine taa apa aiterua. Yes. That's so powerful. Eh. And love. Imagine yani ore ina naa sacrifice oleng nitaasa tenkaraki hiyo ni hiyo ni investment amu eewuo apa Enkai nebol imilangoni nikisuma nikipuo sukuulini sidan nikipuo sukuulini university mpaka tukamaliza. Ah, Ore apa enkae ore apa ore eton itu alo ore enkae challenge apa naimayie oleng keton amir inkishu ainei ore apa enkae challenge naa kemurati intoyie ormaasai. Natejo naa apa nanu mamurat intoyie. Neeku naibaini ata ninye tenkang ang ore mpaka ilalashera lainei kaiba aiba pookin. Kaiba enkop pookin erikoki kaiba lelo tung'anak neeku kaakutik. Nemaitiamuni naitabaiki amu kakukung apa duo inakata neeku karisho. Neeku meeta oltung'ani laitimu aitabaiki kake kibae. Kake kibae. Natejo naa nanu ororei lenkai laatijing'a neeku maas ena neeku mpees neeku kaaponu kulie tung'anak tidie nelakua aajo kang'ae naayam nena toyie. Amaa ntoyie tenememurati intoyie Kang'ae kang'ae naa naayam. Nchoo siiyie pee kidol nchoo elo amir amu keeku keponu ake atoni tine neponu aaku ilayiok lina ang nemeeta ninye enjung'ore amu ekekumok ilayiok lena ang neeku keyai ele shamba. Nilepilepi oleng. Enkae challenge apa nagira aimaa tenkishui kake atejo nanu ore Seriously? ore enaa enaisho What? Enkai You did not tell us. eh, kaisum kuna kera naa ore amu Enkai natejo meesi ena kitodolu Enkai makewon. Ah, naa tenemetii naa tene naa tenemeetae ilayiok lormaasai looyam naipotu ilashumba oiborr meyama. Ehe. Sure. Neeku ina enkae challenge apa kake eewuo naa aifaulu amu eewuo ore tenkaraki ina nikipuo aomon Enkai nikijoki Olaitoriani amaa taa apa kira iltung'anak aagolong'u nemening iyiook tenikiimaki te kanisa ajo memurati intoyie negira aing'unyung'uny negira ainyal iltung'anak iimu taata ewueji niyieu niimu Olaitoriani piitodolu ajo iyie Enkai. Ina dii peeshuko Enkai nelo aimu sirkali. Eshomo. Meekure apa eeta oltung'ani otiu amu ore Ah. tenimurata tenakata etiu enaa oltung'ani otudung'o olikae orgos. Olikae, ah. Ina apa enkae challenge naimayie kake Wow. kaifauluo naa amu igila ake irkumok lina ang aitoki aponu anyorraa ajo ore apa kweli ele pastai keeta apa entoki najo ele pastai kake iyiok apa inakata leton ikaja Ya lemeyiolo. lemeyiolo kake ore etaa naa tenakata amaa naa amu ore nena toyie neyamaki too wuejitin sapukin neshomo wuejitin sapukin neeku naa apa mekure eeta oltung'ani ogira amurat saai. Sure, and etii apa enkata nitimira enkiteng ajing'ita Moi Girls Isinya. Nimir enkiteng naa kajo ninye nabo amu etii enkata natamoyia maate. Nimir enkiteng nabo alafu nikalia najo kashukoki kenya ake mpapa ena kiteng. Lazima tu siku moja nitamrudishia my dad ng'ombe kama hii. Naa ore entoki point nayieu najoki inkera naa nchere todua dii siiyie intokitin naagira intoiwuo inonok aimaa. Amu eewuo apa nanu ore paalotu aidip Mungu akanibariki nikapata kazi naisum e sister ai naji Nashipai. Si hiyo ni ng'ombe mingi apa naa kisefa enaata enaata apa etimiraki nidip enkerai naisum sinanu amu etijing'a Moi Girls nikamsomesha pia. Neeku pia wazazi mintokiki amenaa intoyie. By the way airorie intoiwuo nemegira aisum intoyie enye. Ore naatoi entoki nagira ajoki intae oleng sana sana nisulaki olosho lang loltoo-kilani amu ninye atii nara orbishop. Ore tenakata aomon intae tenkai tolaitoriani enyoito emaisuma intoyie amu tenisumi entito naa olosho nisuma. Enyoito matipik inkera nimintoki doi oltung'ani ajo ijo atalaikine enkerai. Kaji inko tenilaikino enkerai naa kejo bibilia tembuku endung'et arashe tikitam tikitam aare nejo tuunoki enkerai nteng'ena enkerai eton aa kiti eton aa kiti amu ore peebulu nemeing'uaa ine. Ina kenya elotu atiu. Aomon intae intoiwuo enyoito hoo netii iloidipa aatonyorrai aisuma kake eton etii laa kiama. Amaa tenakata tenemisumi intoyie naa nenotoki neewuo Enkai ayau ilorikan loontoyie nena tenakata women rep enotoki meetae apa etaa tenakata kepuo sininche senate etaa kepuo bunge etaa kepuo nkulie tokitin kainyoo pee mikisum inkera? Nisulaki olosho lang oleng latii ayieu naomon intae enyoito emaisuma intoyie Amu atodua nanu irng'anayio loo ntoyie, dolita taa tenakata ajo ore ninye ilo sina laimayie nanu natonyua aisum nena toyie naa nena tenakata natii nene wuejitin pookin. Journalism inkulie, etii nkulie kulie kasin itumito ake tenewueji nelakua amu nkuninyi mee nainei inolosho onenkai. Naa ore ina siai maisuma nkera. Irpayiani lopayiani maisuma nkera naa totona doi orpayian onkera inonok te misa wenkitok ino te misa ndraafa entoki niyieu neesi tenkang. Metaa tenaa enkisuma ata tenaa lasima mee keomonini lasima piisumi peejokini intoyie ena ayieu naa ena ayieu mee kiama nchoo eidip university nepuoi aayam. Ina nanu ajito amu ore enkisumata nikisum entito naa olosho isuma. Yes. Wow, wow, kigira ake aapuo dukuya eh, itabayie naaji ewueji nikintaa kireparent. Yes. Eh, niendelea ministry abulu tine. Nebulu ministry tine naa kaata apake nanu passion toltau. Ore apa ninye nanu inakata apa aiteru naa toonkejek alo Kiserian amu kitii apa kanisa e Global Worship tiabori orbishop Ole Turere. Naa ore enkata pookin naata entumo naa tiang alo tolo sirua almost 52 kilometers toonkejek. Naa Neeku ore enapa kata ninyototo sijui saa ngapi saa nane ainyototo. Naa mee engarri nabo ilo ajing Ah, ah, toorkeek ojing? toonkejek alo. Nalo taa nalo aanyu orbishop meeu, ore paabaiki nanu amu abaiki saa mbili, kawosh esimu nejo eton kigira airura, nalo nanu aton aanyu omeu. Etara duo nkoilielio nkejek ainei, ore nkamuka kishakaa. Neeku kaya ninye nalo paatum orbaribara naitau nkamuka naibung nalo pemear ade ena oilielio paatum ninye ashomo at least atii orkiti rangi. Nelo taa ministry inakata, ina paayewuo Enkai, paayewuo Enkai agelu toonkejek aiserve. Ore inakata naa kaata orpastai naa kajo ajoki ilo lee tejoki amaa pitii nkulie epuo, nemeyieu nepuo naa meeta entoki napuoyie, nemepuo naa sii toonkejek. Nalo nanu neeku entoki napuoi aajo nashuku nalotu amu kara apake reverend oitasheki ninche tene nalotu aliki ajo ilo lewa etejoki taa ena nabo duo ees nenyok sininche nees ina toki nataasa neipotori nikipuo. Kumbe kegira apa Enkai adol ena naasita, ore tenkaraki ena siai sidai naasita nanu naa toonkejek alo nailepunyieki te reverend naitai overseer te region pookin nkanisani 18. Inakata ailepua taa inakata etaa at least tenajo kayieu tikit naing'urung'uraki kanisa natii amu ore apa inakata nemeeta ninye tikit toonkejek ake inkaja. Toonkejek ake etii. Asi naipang'u taa te reverend nalotu aaku overseer. Tine taa atotona naa ara overseer mpaka taata nalotu aaku bishop. Wow. That is so that is an amazing journey. Meeta oltung'ani lemeeta esafari enye tenewueji. Ah, indim ake atolimu challenges naimaa oshi irpastani tiatua enkisiayiare tiatua olosho le maa. Oh, ore ninye enedukuya naa aomon oleng olosho lormaasai. Amu ore entoki narita iyiook mikira aisinak iyiook oorita ate. Amu ore challenge enyamali nikiata naa ekimba irpastani. Ekigira aironyaki ilapolosak enkop. Imagine inepu olosho tenakata oota orbishop ashu oota reverend ashu oota orpastai naa ore ele pastai ninye ake pooki toki. Minepu ninye shai te kanisa nayakini. Negira ninche aomon Enkai teniaba olosho. Neeku ore challenge nagira aimaa meeta oltung'ani ogira aing'or ninche nemeetae naa engolon metaa melakitae amu eton megoli ministrini natii ore kuna ministrini ormaasai naa goigoi amu tenegolu naaji ministrini ormaasai neeku keponu ilewa kanisa nitauni sadaka neeku keetae impisai nairragita naa keeku naaji keramatieki nyoo neeku ilo osina eimaa irpastai naa piinepu kulikae epuo irkasin naa kaliki ninye olosho lormaasai nchoo ake peetii olosho linyi orpastai otii esiai atoomono shomo tushuku amu oldeket ilo oldeket iyaka meeku aikata iltung'anak otii olapolosani lenye airritisho aaku emporokuai airrita nkishu alo arrip iltung'anak meeku aikata enaikash ninye teneshukuni meeu aton neeku ore kila kila erishata dorrop neji maape abaiki orpastai maape abaiki orpastai naa emayianata ina kake ore tenakata pekitii iyiok abori kira olosho lormaasai tewueji sapuk ena nikimbooki irpastani enkop naa kegira irpastani aimaa enyamali oleng ore ilonyorr Enkai kenyokita ake ninche etii ninye lemewosh shai tenepuo inkang'itie tenepuo kanisa meyakini ninye keihubiri nedoyio alo enkang enye nemeeta entoki natii naa ina paa ore inkera orpastani ata tenakata ketii nkumok natii ang neitu epuo nemedol washirika ajo ketii ang. Yes. Ama oldeket ilo? Oldeket. Ore ilo naa oldeket. Neeku kaomon olosho ajoki tushukokinoyu kila olosho olairrirani lino. Laiguanak kulo looloshon. Entushukokinoto eng'ura erikore enkaji Enkai. Neirorie dii iltung'anak toonkanisani nitii. Metasoto ilo kiti shumati peeret irpastani. Amu tenetum kenya irpastani loo Olodokilani, lorkeek onyokie, lorpurko, lorkankere, lormatapato, lormaasai telalai metaa keeta support toonkanisani natii negolu ena kanisa ormaasai. Ina dii peeshal kanisa ormaasai ena natalamaki. Kake eji teneji naaji teneji naaji entoki torrono teneji ninye mazishi nitaki iltung'anak mazishi impisai kumok aalang enaitaki orperere. Neeku ketii challenge sapuk oleng naa amu megira iltung'anak aapuo kanisa mee mepuo kepuo kake ninche ake oopuo kake mee ilasarri lenye. Tenepuoi aitau naa mia itauni, mbili itauni, oloitawuo enchata nejo kaitawuo naa tine ina challenge egira aimaa irpastani kumok. Wow. Yes. Eh, Etii shakenisho lakini kelotu maate taa ina amu etii apa enkata natamoyia kake nees Enkai imbaa kituak. Olaing'urani le Mary Supet Show kigira aapuo dukuya ayieu kigira ake aidip tena rishata sidai oleng kiata naaji ake my daddy nitoning'o journey naimayie intokitin napaasha naimayie. Kanyoo naaji indim atiaki arashu ore eton eitu irorie irbishopi etii oshi taata ketii iloibon olelejare dad and mayiolo naaji ajo nyoo indim atiaki olosho peetum atayioloito iloibon olelejare oiputa enkop pookin e Kenya. Ore enedukuya naa ashe oleng teina. Ore enedukuya naa kayieu naitagol iloshon. Eeta ake taata elikioroto kila mtu natudumunye amu mekure apa eetae oltung'ani lemeyieu netum olasar. Nemekure aa pooki tung'ani oisiligayu. Etii iltung'anak laa ilasarri eyieu mee Enkai elikio. Keyieu niturrur iltung'anak peetum ilasarri oonya peeshetu ate. Keyieu niturrur iltung'anak peetum iropiyiani naanya peeshetu ate kake mee Enkai egira alikio. Nepuo irkulikae irkuyantik amu keetae taadoi irkuyantik oibonok nikipuoi aitobiraki. Nilotu aaku iyata entoki naa tenialare neeku iyie ake edolita iltung'anak. Ikidol iltung'anak keeta entoki naa ekipuo lelo oibonok lelejare aisho neeku tenialare iyie ira orbishop ira orpastai neeku iyie ake oota washirika neishaa washirika loonkanisani pookin. Tenelo ninye etii enkae toki naa kenya aok anaa olchani neeku ore peiro nibung lelo rorei lenye iltung'anak naa rorei loomongo naa kumok tenakata meeta olosho lemetii naa kayieu nainining irmaasai meeta olosho lemetii metii. Ore ninye sana sana naa kegira aapuo kulo oshon leton eitu ibung iltung'anak ororei le Nkai aapuo aalej amu ore otayiolo ororei le Nkai nemekure elejayu. Kake ketii naa iloibonok lelejare neme Lenkai ninche. Naa ore entoki ning'as ayiolounyie ajo mee Lenkai keipotu ninche ilasarri leme nejia ejo bibilia. Amu tenijo imuoi neji ore taa naaji amu kayieu nalotu aomon tenkang inyi irragie nkeek onom, irragie nkeek tomon oimiet, irragie nkeek tikitam paalotu. Nchoo ake piinepu oltung'ani ojoito nejia mee Enkai nairriwua amu ore apa Yesu Kristo eesisho ore ninye piishukunye ilapa oudo nejo orkigerot etiaka enchom entoduai ate toolapolosak kake ore epoito tenkoitoi nishu neshukunye obo aisho enashe nejoki kore duo emetomon duo kinchiunye kore iladuo kulikae mme olasar impotu nchoo enkias nitaasa mikuna aja neeku nchoo piinteru ainepu ipotu ilasarri tina pukunoto ore lelo naa iloibon olelejare enyorr sii iltung'anak oleng tanakata aibung'are iltung'anak laijo ketiu anaa kikop kanisa kikop Kikop kikanisa. kikop kikanisa kenyor kinining ajo kalo toilo iyata ore paijo ijo imbung'are endaalo enkop nelotu aijo ekitaaniki tinewueji Peekileja. peekilejaa naa ninye kijoito ore amu keetae iloibonok loomonko nebore taata aliki nanu olosho lormaasai entayiolito naa ashe taata amu kiata taata iyiook erikore e county orkerenket lorkeju oodo naa ore chairman lang naa ole Lenini. Nikindipa apa aatotoni naa ore entoki nagira aing'uraki ina aji oltonei lina orbarei lormaasai naa peetumi eng'eno tooloshon. Meetae tenakata orbishop odou ake oing'ua likae osho olotu pesho meyiolo orbishop lilo osho. Naa ina anyit apa kiyieu. Wow. So tenilo noto orbishop ashu tenilo iyie irkeek onyokie naa lazima peeyiolo ole Lasima Mankura. peeyiolo ole Mankura ashu olorpejo Olorpejo. ashu likae ake lorkeek onyokie laipirayie. Ore peeponu loodo kilani. Naa teneponu loodo kilani naa lasima pee eyiolou ele kererua ajo etii orbishop ogira ajing'u ata tenaa ormarei oitoomono. Paa tenejing'u naning ata ninye mee lasima paatii nanu ine kake lasima paayiolo ajo etijing'ua duo oloiboni le Nkai painining enkanyit naishooki paa tenitu isho olosho latii enkanyit nalaikino olosho ajoki ijo keewuo orbishop neitu incho oshi enkanyit. Neeku ina taata entoki naiturrur olosho naa ore chairman lang amu kening ake sininye ina ntudupai oleng. Meekure taatoi etiu enaa apa etaa tenakata ekigira amanaa anaa, anaa house of bishop orkerenket lorkeju oodo aiteng'en iloshon aajoki ore amu keetae enkiteng'enare omonko inji taa taata ikununo ore oltung'ani pookin ogilunore ena kisiayiare natii Enkai neme oloiboni le Nkai neeku kegira sinche lelo kulie bishopi amitu kila olosho ore paa olosho obo etadoyio enyamali naa keponu lelo aadou neponu amitu ilo osho alimu enetii nyoo enetii esipata. Wow, kanyoo ijoki irmaasai kindipita? Ninchooyo namba inonok esimu. Agira ajoki irmaasai ashe oleng naa ore ena kipindi oleng maisapoota amu ore ena nabo naa enkishooroto naa maisapoota inkera toonkishoorot naishoo Enkai. Ore pooki kishooroto maisapoota ilo maasai inkera. Tenaa ena naata ena esapoota tenaa likae amu meeta enkerai nemeeta enkishooroto. Najoki naa ootu emaitautu shakenisho tenewueji amu tenewueji kidol iyie kira irmaasai naa tene kiyiolou enkop ajo ira ng'ae naa tene eyiolouni enyamali niimayie amu elelek ninye aa ore ena nyamali iyie niimayie netii oloimayie enagol negolu oshoka amu indipa iyie aikuna aja. Neeku kagira aliki olosho ajo kaisidai ena naa maisapota naa maisuma nkera amu ore ena enkisuma nayau nayau ena. Najoki maibung'a ororei le Nkai naa maishoru enkanyit, maishoo isirito pookin enkanyit, maishoo kanisa enkanyit, maishoo erikore ormaasai enkanyit terisioroto erikore naata, maishoo kila mtu enkanyit tolosho. Tenaa erikore e sirkali maisho, tenaa ene county maisho, tenaa ena ene siasa maisho, tenaa ene kanisa maisho, maishooi enkanyit anaa enagira sirito aikunari peetum Enkai airorie iyiook anaa olosho lormaasai. Naata taa orbishop Ole Kereku loo nkanisani e Global Victory Mission nanu presiding. Ore deputy lai naa keji Samuel Ole Sapur omanya Nchorroi. Naa anyor oleng ina ministry agira ajoki ilewa lina ministry peenyok amu ishoo iyiook Enkai empaash naa ekidolita ajo ekipuoito. Ore namba ainei naa ormosori naapishana ile ile Are. are ile ong'uan isiet nabo uni ile imiet 0726 481 365 0726 481 365. Yes. Anyor intae oleng atejo ashe metamayiana intae olaitoriani kintoki ake atumo tenkae olong naijo ena. Ore entoki nayiewuaki intae mainining'o ajo ketii Enkai, maapik kanisa pookin pee kipuo airuko olaitoriani naa ekijoito anaa oloiboni le Nkai ekigira arasaa anaa olosho lormaasai nayiewuaki intae olari sidai lenkiterunoto ayieu intae olari otii loomayianat amu etii eng'olata iyiook Enkai ore ele ari naa keshukuni pooki toki ang natupurroyioki Amen. nemeetae lipaisho te pooki tung'ani. Amen. Mekure kiyieu lipaisho ororei, mikiyieu lipaisho, Yes. meetae lipaisho oonkishu, meetae enoontare, meetae enoonkera. Mekure kira lipai amu kira olosho oota ilarikok, nikira olosho oishu, olosho oota ate, olosho oota ntoyie, oota ilayiok. Neeku taa maitasho anaa ilewa amu kira ilewa. Olosho lormaasai pee kitum aing'ura sirkali ang nikincho sirkali ang enkanyit. Ashe oleng. Ashe oleng. Unanisikizanga tu kimpotito ining'ito oshiake apa atii Mayian FM agira aihubiri ye dad ninye ashu ninye olalikioroni katukul. Mimi nilikuwa tu mtoto wake na nilikuwa nahubiri hivyo. Sasa yeye anahubiri zaidi. He's my dad and I really love him. Ametulea kwa njia ya Mungu. Iteng'ena yiok intokitin kumok oleng. Itodua sininche iltung'anak ajo kisumi dii sininche intoyie neshukunye intoyie aret sininche irmareita lenye nisum inkanashara enye nisum ilalashara lenye nedumu intoiwuo enye. Ashe oleng. Ore naaji eton eitu aidip naa atejo ina nkae, ore oltung'ani laayieu naadol atii Tikoshi headquarter oo nkanisani ainei naa every Tuesday kila Jumanne anaake Jumanne olayieu naaduare, oloyieu enkomono, oloyieu nikintoki aatoni oleng tenkae ng'eno sapuk olaitoriani naa tinewueji aatumi naa nena namba ainei naa teniosh ake naa katumoyu terishata pookin naba anaa enikiyieu enikiyieu naa ashe oleng. Ore Saturday netii 46 aji? Ore Jumamosi natii 46 te atii mile 46 ikitum ake tenibau mile 46. Yes. Kiata sinye office te mile 46 tenibau ake mile 46 naa iwoshoki esimu. Thank you so much dad. Ashe oleng tenkaraki niewuo enkipindi e Mary Supet show. Iyie oshiake my number one support by the way. Apa ara kinyi nikintubulu nejia. Nagira ake ajo ashe oleng tenkaraki support. Olaing'urani le Mary Supet show, iyiolo ajo this is my father and I really love him. Ore kanisa ashu nkanisani enyenak naa keji Global Victory Mission. Naa oltung'ani otaa emayianata katukul tenkishui ang. Neeku agira ayiewuaki erishata sidai namayiana. Kitumo telde kekun tenda nkae wiki terishata naijo ena. Agira aomon support ino, subscribe to Mary Supet Show tine tiabori amu kaata target. Kore by olapa liokuni ayieu nikitabaikitia 10,000 subscribers. Neeku finya hapo chini na you subscribe nikimayian Enkai oleng. Kaaji Mary Supet ara eneleshao aka nayau osim. Mary Supet Show, inspiring lives.